ʻE pule ʻa Sīsū, pea taʻengata, ʻi heʻeku moʻui ni, fonu faingataʻa, naʻa ne fua ʻa ʻeku mamahi, he toki ʻofa, ʻulufau ē mo lahi. Lahi ʻa hoku ngaahi vaivaiʻanga, ʻikai ha tokoni pe ha ʻohoana, tokoni muʻa au ʻe ko liʻekina, ke u tau mo hono foʻanga. ʻEiki ʻaloʻofa mai kiate au, poupou hake muʻa ʻeku tui vaivai, pea ke u fai pē ki ho finangalo, ke u maʻu ai ʻa e nonga. Neongo te ne taki au ʻi he hala, fonu fau ʻa e hala he ʻahiʻahi, te u ʻunu atu ki hono tafaʻaki, ʻo muimui atu pē kia koe, ko e taki. ʻI he kei ʻatā mai ʻa e matapā kiate au ē, ko e angahala, pea te u hiva pē mo fakamālō, nofo ai mo koe, kolo taʻengata. Mālō e tau maʻu e efiafi ni, talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku toki lava mai ki he tēniti. Fakaʻamu pē ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he moʻui lelei mo e loto hangamālie ke tali e koloa folofola e efiafi ni. Ko ʻemau lotu pē ia ʻoku hoko e ngaahi lea ʻo e hiva e efiafi ni, ke ne ʻoatu ha loto māfana kiate koe, fakakaukau mateuteu atu ki he ngaahi koloa folofola kuo teuteu ʻe he faifekau. Mālō. Sīsū tata ki muʻa ʻeku fononga ʻi he hala. ʻĒmeni ki ai siasi. ʻĒmeni. Lea fakataha mo e hiva ʻo e efiafi ni. Neongo pe ko e hā e faingataʻa ʻoku tau feʻao mo ia, ka fakafetaʻi ʻoku ne vaka, ne tataki kitautolu ʻi he feituʻu kotoa pē. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻahāmai ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻo Maʻafu Tukuʻiaulahi. Tapu ki he taʻahine ko Kavamoli mo houʻeiki. Fakatapu heni ki he faifekau, Faʻo Liulangi mo haʻa lotu. Kole ke u hūfanga he fakatapu kakato e lotu mo e fonua kae ʻatā mo e finemotuʻa ni. Ke u hao hake he efiafi ni, ke u lau ko hoku monū mo hoku tāpuaki. Ke fakafofongaʻi e faifekau, Sivenisi Puniani, pehē ki he taki ʻo e kau fefine, ke fai ʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni. ʻOku ou talitali lelei heni ko e taʻahine Kavamoli hoʻo loto māʻulalo ʻi he efiafi kotoa ka ke meʻa mai ke tau keinanga fakataha ʻi he folofola ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he faifekau mo kitautolu he efiafi kotoa. ʻOku ʻoatu e talitali heni ki he faifekau, Faifekau Faʻo Liulangi, ʻi hoʻo tuku taimi ka ke lava mai ke fakakakato ʻa e polokalama ʻevangeliō ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻo Vainī. Ko e koloa ia mo e tāpuaki ki he siasi. Pea fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakaʻinasi ʻaki koe ʻa e moʻui lelei. Pea ke ne kei fai tāpuekina koe ʻi he ngaahi fai fatongia kotoa pē ʻoku foaki meiate koe ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻoatu e talitali heni loto māfana ki he fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, aʻusia ʻetau fānau ʻi he efiafi ni. Pea mo ha sola mo ha vūlangi ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo e tēniti ʻi he pō ni, ʻoku ʻoatu e talitali mavahe kiate kimoutolu. Talitali mavahe e kau hiva mavahe ʻo e efiafi ni, ngaahi haʻape ʻoku nau fakalea ʻi he pō ni, fakatauange ke tōngiangia ki hotau loto. Talitali mavahe ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope. Tuku ke hoko e koloa folofola ʻoku hanga ʻe he faifekau ʻo tukulotoʻi kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, tōngiangia ki hotau ngaahi loto. Ke hoko ia ko ha ngaahi tūlui maama, ke huhulu atu he ʻilo naʻa moʻui mai ha ngaahi laumālie ki he kolo ko hēvani. Pea tuku pē muʻa ke fakaʻosi ʻaki ʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni, ʻa e lea ʻe taha mo e punake. ʻOku ou ʻilo pē ko e kaveinga e pō ni ko e talanoa ki he angahala. Ko e ui eni naʻe fai neongo ʻe toki hoko atu ki ai ʻa e faifekau ʻamui. Ka ko e fakatokanga pē kiate kitautolu. Tuku pē ke u lau atu e konga ʻo e himi ko eni neongo ʻoku pehē mai, ʻoku kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala tokanga muʻa. Ko futu taʻu eni ʻene fai, naʻe tuku ā ʻo ka ke fēfē ai. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Ko e fakamanatu ia kiate kitautolu siasi, mo e ʻoatu e talitali loto māfana kiate kimoutolu. Hoʻomou meʻa mai ʻi he efiafi ko eni ko e ʻuhinga pē ko e koloa ʻa e folofola ʻoku ʻamanaki ke tōkaki mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Te u fakaafeʻi heni e kau hiva ke ne ʻomai ʻa e hiva ʻuluaki mo kitautolu. Pea ʻi heʻene lava ia te u fakaafeʻi ʻa Semisi Peleketi ke ne tataki kitautolu ʻi ha lotu. Pea lava ʻene lotu pea te u toe fakaafeʻi e kau hiva ke ne fai mai ʻetau hiva ʻanga ua. Pea tau toki hoko atu ki heʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Te u hiva fakafetaʻi, vikiviki ko e Tamai, ʻo ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui ni. Fakamālō hoʻo tauhi au ʻi he ʻaho pea mo e pō. Maluʻi au ʻi he taimi ʻo e mālōlō. fakaafe ke tau kuikui pea tau taki muʻa e lotu. Tamai Māfimafi, mau hanga atu he houa ni mo e fakamālō kiate koe. ʻOfa pea mo e tataki kuo fai ki heʻemau moʻui, mo aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku lelei maʻu pē ʻAfiona, ʻoku ke ʻofa, pea ʻoku ke tuai maʻu pē ki he houhau, ka ke vave ki he ʻaloʻofa. Ko ia ʻEiki ʻoku mau fakatahataha mai ki he tēniti ni he houa ni, ke mau ako ki hoʻo folofola. ʻEiki Laumālie, hifo mai muʻa ho Laumālie pea ke hanga ʻo ʻufiʻufi ʻa e tēniti mo kimautolu he houa ni. Ke ʻoua naʻa hoko e pōpoaki he efiafi ni ke lea e tangata ʻi heʻene poto mo ʻene ʻilo, ka tuku muʻa ke lea pē ʻAfiona. He ko e ʻAfiona ia ʻoku vovo pea ifo ʻa hoʻo ngāue ki he laumālie kotoa pē. ʻEiki, ʻoku mau hanga ki hoʻo ʻAfio he houa ni. Mālō muʻa kau ʻemau houʻeiki, kau siasi, faifekau, pea taha kotoa pē kau ʻaʻahi, mau kau fakataha he houa ni. Mau lotu fakamālō ki he ʻAfiona, ko e tataki kuo fai kiate kimautolu. Mālō pē ʻEiki ko e faingofua e fonongaʻanga, kae fai e ʻuhingaki ʻo e efiafi ni, kae fai e fononga, ʻa ke mau aʻu ki he efiafi ni, mau kei fiefia, ʻo maʻu e monūʻia, ko e ʻAfiona pē ia. Ko ia mau fakafoki langilangi ki he ʻAfiona. Mau hanga atu he efiafi ni ʻEiki, mau lotu mavahe, ko ia ko e tangata lea fakaliulangi. Mālō pē ʻEiki, ko e tangata pē. ʻOku mau ngata kimautolu, ka ko e ʻAfiona ʻoku fakaaʻu e meʻa kotoa pē. Mau kole ʻEiki, hanga ʻo tāpuekina ia mo e mānava moʻui ʻoku ʻamanaki ke ne tōkaki he efiafi ni. ʻEiki, mau kole fakamolemole, hanga ʻo fakamaama ki homau ʻatamai, mau ʻilo ko e ʻAfiona tokotaha pē. Ko hoʻo folofola ʻoku lea, ka ʻoku ʻikai ke mau toe lea ʻi ha toe faʻahinga. ʻEiki, mau kole kiate koe, ngaohi ho Laumālie pea ke ueʻi ʻemau moʻui, ke hoko pē ʻemau moʻui ke mau muimui ʻiate koe, mau ʻilo ko e fononga ʻoku mau fai ki taimi ki ʻitāniti, ʻikai ke faingofua. Ke ngaohi pē fakatanga kiate kimautolu, kae fakafetaʻi, ʻoku ʻikai maka fākinanga ko e ʻAfiona ia. ʻEiki, mau kole fakamolemole, hifo mai ho Laumālie pea ke tāpuekina kimautolu. Hoko e folofola he efiafi ni, tānaki ʻemau ngeʻesi maha, ke ʻuto, ke fono, ke fai ʻaki ʻemau fononga, ke mau aʻu ki he fonua ʻoku ke talaʻofa kiate kimautolu. ʻEiki, mau kole fakamolemole, pau ʻa e anga ʻo taʻetaau mo taʻefeʻunga mo ho Laumālie, hanga muʻa ʻo fakamolemole kimautolu. Tuku e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku mau maʻu, ke mau fakafoki langilangi ki he ʻAfiona. ʻEiki, mau kole fakamolemole, tāpuekina ʻemau ngāue he efiafi ni, ka ʻoku mau ikuna, ikuna pē ia ko Sīsū. Tokoni pea tau kau mo koe, mau ʻofa lahi atu kiate koe, huafa pē Sīsū ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sai, toe kole pē kau hiva ke nau toe ʻomai ha foʻi saame ʻe taha. Mālō. Ē? Fakamolemole atu ko e ʻatunga ia tekinolosia. Say sorry. Say sorry. Tapu mo e fakaafe kātaki, kuikui homou fofonga ka te u taki muʻa e lotu. Mau fakafetaʻi, fakamālō Tamai Māfimafi. Kuo fai mai homau fakaongo, homau tala he kau hiva. Ko e ʻAfiona, ko e ʻOtua ia, ko e ʻofa. Pea ʻoku lahi ʻānoa pē ʻa hoʻo ʻofa. Makatuʻunga pē ko e ʻuhinga pē ʻoku mau malumalu he tēniti ko eni he efiafi ni. Ko e meesi mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. Mau manatua maʻu pē ʻa e akonaki he folofola, ko e moʻui pea mo e mānava, ko e koloa pea mo e meʻaʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Pea mau houngaʻia, fakafetaʻia, Hoʻo kei fakakoloa ʻaki ia kimautolu, Lavemonua Kamamoli pea mo houʻeiki, siʻi kau ʻaʻahi ʻoku mau kau fakataha, fofongaʻi tamai, maʻa siʻi ngaahi fineʻeiki, mo kimautolu kotoa pē malumalu e fale ni, mau fakaafeʻi ho Laumālie, fakamolemole Tamai, ke meʻangāueʻaki hotau ʻEiki ko e vaivai, pea ke fakaongo mai hoʻo pōpoaki mei loto hēvani. Hoko ia ko e tāpuaki mavahe maʻa kimautolu, neongo pē kuo ongo kuo mau mei māvae pea mo e polokalama ko eni, kae tuku ke nofo ʻa hoʻo folofola homau ngaahi loto, tohi tongi ia ke ne teuteuʻi kimautolu te mau toe feʻiloaki ko e fāmili ʻa e ʻAfiona, ʻi he ʻapi nāunauʻia ʻoku ke teuteuʻi maʻa kimautolu, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ko e kole pē muʻa ke u kei fakatapu ai pē mo e ʻafifio ʻa e Toko Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lalo tēniti ni. Kole ke u fakatapu atu kia Kavamoli pea mo houʻeiki, mo e loto houngaʻia, fakamālō Taʻahine Kavamoli hoʻo kei ʻahia mai ʻetau polokalama. Fakatapu foki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi, Silivenusi Puniani, mo e kau taki. Pea ko e kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā ke hoko atu ʻa ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Ka heʻikai ke ngalo ke ʻoange ha talitali mavahe kia kinautolu ʻoku nau meʻa mai mei he ngaluope. Pea ʻoku ou fakamālō, he ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku mou mahuʻingaʻia heʻetau kiʻi polokalama, he ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha fehuʻi ia ʻe haʻu mei he lalo tēniti ko eni. Ko e ʻū fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai ko e haʻu ia pea mei he ngaluope. Pea ko e foʻi fehuʻi pē taha naʻe ʻeke mai ʻo pehē, kapau ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, ko fē ia ʻa e siasi ʻe ʻalu ʻo maʻulotu ai? Ko hono moʻoni pē foki ko e anga pē fakakaukau, ka ʻikai ke lava Sīsū ia ke hāʻele mai ki he māmani ko eni he ʻoku kei fonu angahalaʻia. Ka koeʻuhi ke tali ko ē fehuʻi, te u tali hangatonu atu pē, heʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ia ʻo ʻalu ki ha siasi. He ʻoku hanga he tohi ko eni ko ē ʻa Mātiu, tohi ko eni ko ē ʻa Mātiu vahe 16, kātaki, Mātiu vahe 17 ʻo tala mai kia kitautolu, ko e taimi ko ē naʻe filipai ai ko ē ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ākonga. Naʻa ne hanga ʻo fakafehuʻia ki heʻene kau ākonga, mou fanongo atu ki he laulau ko ē ʻa e kakai, he ngaahi mana ko ē ʻoku ou hanga ʻo fai. Mou fanongo atu ʻoku nau, ko e hā ʻenau fakakaukau ko hai au. Pea lea hake leva, ko Pita pē foki ko e tangata ʻohoʻoho. Pea ne pehē leva, pehē ʻe he niʻihi ko Sione Papitaiso koe. Pehē ʻe he niʻihi ia ko Selemaia koe. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻohake ʻa e hingoa ʻo e kau palōfita. Pea ʻeke ange leva ʻe Sīsū, ka ʻoku mou pehē ʻe moutolu, ko ʻetau fononga eni, ko ʻetau ngāue fakataha, mou pehē ʻe moutolu ko hai au? Pea ko Pita pē ko e tangata ʻohoʻoho. Ko ia ko e tangata lea ko ē ʻo e kau ākonga, pea ne talaange, Sīsū, kuo mahino kiate au, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Pea talaange leva ʻe Sīsū, Pita Pāsiona, monūʻia ka ko koe. Naʻe ʻikai ke fakahā atu ʻa e tali ko ē ʻoku ke ʻomai, naʻe ʻikai ke fakahā atu ia ʻi he toto pea mo e kakano. Ka ko e fakahā atu ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e foʻi moʻoni ko ia kiate koe, ko ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko Pita koe. Ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoku ou ʻiloʻi ko Pita koe. Ka te u hanga ʻo langa hoku siasi ʻi he maka ni. ʻUhinga pē ʻa Sīsū ia ki ai. Te u hanga ʻo langa hoku siasi ʻi he maka ko eni. Ka te u hanga ʻo ʻoatu kiate koe ʻa e kī ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Luke vahe 11 veesi 52, ko e kī, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko homou fatongia, Pita mo e kau ākonga, ke mou malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻe makatuʻunga ʻenau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, hangē pē ha kī ʻoku fakaava e matapā, ʻi hoʻomou hanga ʻo malangaʻi totonu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka te u hanga pē ʻo langa hoku siasi ʻi he maka ni. Pea ko e tali ko ē ki he fehuʻi ʻoku ʻomai, ka hāʻele mai ʻa Sīsū, neongo pē he ʻikai ke, kapau pē, tau pehē, kapau pē hāʻele mai ʻa Sīsū, ko tautolu ē te tau ʻaukolo ki he siasi, kia Sīsū he ko e siasi ia. Kapau naʻa tau manatuʻi taimi naʻa tau lave ai ki hēvani, talamai ʻi hēvani, ʻikai ke ʻi ai ha poʻuli ai, ʻikai ke ulo ai ha laʻā ai, ʻikai ke mapuni hono ngaahi matapā, pea heʻikai ke ʻi ai ha falelotu ai. He ko hono falelotu ʻa Kalaisi. Pea ko e tui ia ko ē ʻaʻaku ia, hangē ko e fehuʻi ʻoku ʻomai, kapau ʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, ʻe ʻaukolo atu e kakai ia kia Sīsū he ko e siasi moʻoni ia. He ko ʻene folofola pē te u hanga ʻo langa hoku siasi ʻi he maka ni. ʻIa Sīsū pē. Pea ʻe ʻaukolo e ngaahi siasi ia ki ai ke ō ʻo ʻeke pe ko e hā koā ho tokāteline totonu ho siasi, Sīsū. Ka ʻoku ou hanga ʻo fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai he pō ʻapongipongi, ke lava ke tau vakai, ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu pea mo e kikite. Ko e ongo siasi pē ʻe ua ʻi he kikite, ʻoku hanga ʻe he tohi ʻa Fakahā ʻo tala mai kiate kitautolu. Pea ko e ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai he pō ʻapongipongi, pea ko koe ʻoku ke ʻeke fehuʻi mei he ngaluope, ʻoku ou toe pē fakaafe kiate koe ke toe meʻa mai ʻapongipongi, ke lava ke tau sio, ko fē ia ʻa e ongo siasi, ko fē ia ʻa e ongo siasi ʻoku lave ki ai e kikite ʻi he tohi ko ē ʻa Fakahā. Ongo siasi pē ʻe ua ʻoku ʻomi he tohi ʻa Fakahā. Pea ko ia ko e kaveinga fakaʻosi ia ki heʻetau pō ʻapongipongi, meʻapango pē, ʻoku ou tui ʻoku tau ongo tatau pē hangē ko e kiʻi meimei taʻetaʻeoli ko ē kuo mei ʻosi ʻetau polokalama. Ka ko e foʻi polokalama fakaʻosi ko ē ʻapongipongi, ko fē ia ʻa e ongo siasi ʻoku ʻuhinga ki ai e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku fiemālie. ʻO, pea kapau leva te ke ʻalu ki he tohi ko eni ko ē ʻa 1 Pita vahe 2, veesi 4 ki he veesi 6, naʻe hanga pē ʻe Pita ia ʻo ui ʻa Sīsū, ko ia ko e maka tuliki ia. Fakatokangaʻi e fuʻu maka ko ē naʻe teke, ko e meʻa pē kau ki ha maka ʻi he folofola, ko e ʻuhinga pē kia Sīsū. Fakatokangaʻi e fuʻu maka ko ē naʻe teka ko eni ko ē hangē ko e haveki ko ē ʻa e ʻīmisi he tohi ʻa Taniela vahe 2, ko ʻetau ʻuluaki pō pē ia, ko e maka ko ia ko Kalaisi ia. Pea ko Pita tele pē, ʻosi ko ē folofola ʻa Sīsū, te u hanga ʻo langa hoku siasi ʻi he maka ni. Pea ʻoku ou ʻilo ko e tokāteline ko e siasi ko ē naʻe langa ʻe Kalaisi, ʻoku peisi pē pea mei fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola, ko e moʻoni pē ia. Ka te tau toki fakaikiiki ʻi he pō ʻapongipongi ko ʻetau tātuku fakaʻosi ia ʻa ʻetau polokalama. Ke pē fakaafe, kau ʻaʻahi, ka ʻi ai ha taha, moutolu mou meʻa mai mei he ope, kapau pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi, meʻa mou kei tālaʻa ai, te u fiefia pea mo e polokalama ko eni ke tokoniʻi ha ngaahi tālaʻa mo ha ngaahi fie ʻilo ki he loloto ange ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau kaveinga ko ē ki he pō ni. Ko ʻetau kaveinga he pō ni pea ʻoku ou kole fakamolemole naʻa pē ʻoku fakailifia pea ʻoku fakamanamana kia tautolu. Ka kuo pau pē ke ʻomi hangatonu e pōpoaki pea mei loto hēvani. Ko e hā ʻa e angahala ʻoku ʻikai ke toe malava ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi? Moʻoni pē ʻoku tau faʻa lave pē, ko e toki hā e angahala ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi, ka ʻoku hā ko e ʻOtua ia mo ʻene meesi mo ʻene kelesi ʻoku tolonga ʻo taʻengata. ʻIo, ʻoku moʻoni pē ʻoku tolonga ʻene meesi mo ʻene kelesi ʻo taʻengata. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻoku ne hanga ʻo taʻofi, ko kitaua ʻoku ta hanga ʻo fakangata ʻa e ʻOtua. Ka te tau vakai ki ai he efiafi ni. Ko e angahala ʻoku ʻikai ke toe malava ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi. Houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku ou tui mou meʻa mai mei he pō ki he pō, fakataha mo kimoutolu meʻa mai mei he ngaluope, ke mahino kia kitautolu ko e ngaahi fakahinohino ʻoku tau ako mei he pō ki he pō, ʻoku haʻu kotoa pē ia pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻi he ʻuluaki pō, kapau ʻoku haʻu ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi ko e ngaahi pōpoaki ʻoku haʻu kotoa mei he folofola ʻa e ʻOtua, heʻikai pē ke u haʻu au. Mole taimi, pea mole taimi pea mo e kāingalotu heʻenau ʻai ha foʻi polokalama fakaʻofoʻofa pehē ni, fakamole ke mou haʻu. Ka koeʻuhi ko e mahino kia kimautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ke vahevahe. Mou ʻalu ki māmani ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei. Pea ka ʻosi ia, te u toe foki mai. Pea ko e taha ia e ʻuhinga mo e misiona ʻoku fai ai e ngaahi polokalama pehē ni, ko hono fakakakato ʻa e fekau naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. Ka ko e hā koā ʻa e angahala ʻoku ʻikai ke toe malava ʻo fakamolemoleʻi? Ongoongo fakafiefia eni, houʻeiki pea mo e kāinga. Ko e pō nounou taha eni ʻetau malanga. Ko ia ai, ʻoua naʻa ke tulemohe, ʻā mai he taimi siʻi pē kuo ʻosi ʻa e foʻi malanga ia ko eni. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau pehē mai, Faifekau, hanga muʻa ʻo fai mo ke tala mai ke mahino, ko e hā e foʻi angahala? Pehē nautolu ia, te u pehē atu, ko e tono, ko e kaihaʻa, mo e hā fua e ngaahi angahala ko ia. Ka tau sio ange pe ko e hā e fakahinohino mahino ʻa e folofola fekauʻaki mo e angahala ko eni. Mātiu vahe 12, veesi 31 pea mo e veesi 32. Ko ia ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e angahala kotoa pē mo e lohiakiʻi ʻe fakamolemoleʻi ia ki he kakai. Ka ko e lohiakiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻikai fakamolemole ia ki he kakai. Ko e foʻi angahala eni. Ko hono lohiakiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kia kitautolu, pea ko ia ʻoku ne lea kovi ki he Foha ʻo e Tangata, ko Sīsū ia, ʻe fakamolemole, ka ko ia ʻoku lea kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻikai fakamolemole ia ʻi he māmani, pe ʻi he maama ka haʻu. Ko e hā leva ʻa e lea kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni? Hangē ko eni ʻoku toe kiʻi mahulu hake Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻi he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻOtua ko e ʻAlo. Ka tau vakai ange ki he kamataʻanga, ko e hā e kaunga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻene felāveʻi pea mo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻOtua ko e ʻAlo. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua, ke tau ngaohi ʻa e tangata ʻi hotau tatau mo hotau anga. Tau fanongo he tau kei ako ko e pulula, pe ko e pululali hono fakatonga, pulula, mo e sinikila, pe ko e sinikilali. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua, ke tau ngaohi. He ko e ʻuhi pulula, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e foʻi toko tolu ko eni, naʻa nau felotoi, fengāueʻaki fakataha, pea nau hanga leva ʻo ngaohi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, mo e foʻi māmani ko eni. Naʻe kau ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he toko tolu, ko nautolu toko tolu naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu pea nau ngaohi e foʻi māmani ko eni. Mātiu vahe 3 veesi 16, hā e meʻa naʻe hoko he taimi ko ē ʻanepō naʻa tau vakai ai, hili ange papitaiso ʻa Sīsū, talamai kia kitautolu, naʻe hanga hake ʻa Sīsū, tau pehē ange pea mo ia. Kuo mavaeua e langi, kuo ʻalu hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hangē ha foʻi lupe. Pea ʻiloange kuo ongo mai e leʻo pea mei he langi ʻo pehē mai, vakai, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Ko e foʻi toko tolu eni, ko e ʻOtua ko e Tamai ē naʻe ongo ko hono leʻo pea mei langi, vakai ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni. Ko Sīsū ē ko hono ʻAlo ʻofaʻanga naʻe ʻi he vai he papitaiso. Pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni ē naʻe maliu hifo ko ē ʻo hangē ha foʻi lupe. Tau sio leva ki he ʻuluaki Sione vahe 5 pea mo e veesi 3. He ʻoku ʻi ai ʻa e toko tolu ʻi he langi ʻoku fakamoʻoni, ko e Tamai, mo e Folofola, ko Sīsū ia, fakatatau he Sione vahe 14, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku taha pē ʻa e toko tolu ni. ʻOku kehekehe, ʻoku nau sino kehekehe. ʻOku kehe pē ʻOtua ko e Tamai, kehe pē ʻOtua ko e ʻAlo, kehe ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko ʻenau moʻui, ko ʻenau misiona, ʻoku nau taha ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ko e toko tolu ʻoku nau kehekehe. Tau sio leva ki he hā e lau ʻa e folofola, Sione 16, 13 ki he 15. Ka ʻi he haʻu e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻe tataki ʻe ia ki he moʻoni kotoa pē. He ko ʻene lea ʻe ʻikai meiate ia. Ka ko e meʻa kotoa pē kuo ne fanongo ai, ko ia ia te ne lea ʻaki. Pea ʻe fakahā ʻe ia kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko. Te u toe lau e veesi ka ke fakakaukau. Ko e ngaahi tōʻonga ko eni ko ē ʻa e Laumālie, ko e meʻa ia ʻa e tangata, ʻoku fai ʻe he tangata, ko e lea ngāue, ko e veape. Pea ʻi he hāʻele mai ʻa e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻe tataki ʻe ia ʻa kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. Pea ko ʻene lea ʻe ʻikai meiate ia pē. Ka ko e meʻa kotoa pē kuo ne fanongo ai, ko ia ia te ne lea ʻaki. Pea ʻe fakahā kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko. ʻE fakaongoongoleleiʻi au ʻe ia, ko Sīsū eni. ʻE hanga he Laumālie ʻo fakaongoongoleleiʻi au. Pea te ne maʻu ʻa ia ʻoku ʻaʻaku, ʻo fakahā ia kiate kimoutolu. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻo e Tamai, ʻoku ʻaʻaku ia. Ko ia ne u pehē ai, te ne maʻu ʻa ia ʻoku ʻaʻaku, ʻe fakahā ia kiate kimoutolu. Fakatokangaʻi ange, ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ko e meʻa ko ē ʻeku Tamai, ko e meʻa ia ʻaʻaku ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻaʻaku, ko e meʻa ia ʻa e Laumālie ia. He ʻoku nau taha pē, ʻoku nau tatau pē. Ko e toluʻi taha ʻOtua ia. Tohi ko eni ko Luke vahe 1 veesi 35. Pea lea ʻa e ʻāngelo ʻo pehē ange kiate ia, ʻe hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, pea ʻe fakamālū koe ʻe he mālohi ʻo e Fungani Māʻolunga, pea ko ia foki ʻe ui ai ʻa e hako māʻoniʻoni te ke fāʻeleʻi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻe fakamalu, pea fakamālū koe ʻe he mālohi ʻo e Fungani Māʻolunga, ʻuhinga ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku toe lava pē ʻo ʻoange hingoa ko ia kia Sīsū. Lava pē ʻo toe ʻoange hingoa ko ia ki he ʻOtua ko e Tamai. He ʻoku nau taha pē, pea ʻoku nau tatau pē. ʻE fēfē hono lahi hake hono fakamaʻa homou loto mei he ngaahi ngāue mate ʻe he taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ia naʻe feilaulau ʻaki ia taʻe hano mele ʻi he Laumālie taʻengata ki he ʻOtua, ke mou tauhi ʻa e ʻOtua moʻui. Ko e feilaulau ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi, naʻe makatuʻunga ia ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻene moʻui. He ʻoku nau ngāue fakataha pē, pea ʻoku nau taha pē. Te u ʻalu ki fē mei ho Laumālie, pea te u hola ki fē mei ho ʻao? Kapau te u ʻalu hake ki he loto langi, ʻoku ke ʻi ai. Kapau te u ngaohi hoku mohenga ʻi heli, vakai, ʻoku ke ʻi ai. ʻOku tākafoli holo, pea ʻoku ʻafioʻi, pea ʻoku hakule ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he foʻi māmani ko eni. Lava leva ke tau sio ki he ngāue pea mo e natula ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku tau focus ai he Laumālie Māʻoniʻoni, he koeʻuhi Ko ʻetau hanga ko ē ʻo lohiakiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko e angahala, taʻe toe malava ke fakamolemoleʻi ʻi he māmani ko eni, kae ope atu ki he maama kahaʻu. Luke vahe 12 veesi 12. Koeʻuhi ʻe ako ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu ʻi he feituʻu laʻā ko ia. Sione vahe 14 veesi 26. Ka ko e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe he Tamai ʻi hoku huafa, te ne akoʻi ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē. Te ne akoʻi, ko e foʻi lea ngāue, ko e foʻi lea veape. ʻI he meʻa kotoa pē. Pea ka haʻu ia, te ne valoki ʻa māmani ʻi he angahala, ʻi he māʻoniʻoni, pea ʻi he fakamaau. Te ne valoki ʻa māmani. Houʻeiki pea mo e kāinga. Mālō e polokalama ko ē ʻoku fai ko eni, ko homau fatongia mautolu ko e foʻi talaki pē. Ko homau fatongia ko e tali, ko e talaki pē ʻa e pōpoaki. Ko e talaki pē pōpoaki ʻi he ngaahi hiva fakaʻofoʻofa ko ē ʻoku fai atu ko ē, mei he pō, ʻi he pō kotoa pē. ʻE ngaahi lea talitali. ʻO aʻu ki he foʻi polokalama ko eni. Ko e fatongia ia ko mautolu ko e foʻi talaki pē. Ko e Laumālie ʻoku ne hanga ʻo valokiʻi koe. Ko e Laumālie ʻoku ne hanga ʻo alasi ho loto. Pea ko ʻene ngāue ko ē Laumālie ʻo valokiʻi mo ne alasi koe, ʻe makatuʻunga ai hoʻo tali, pea mo hoʻo taʻetali. Pea ko hono moʻoni, te u foki au he Tūsite ki ʻapi. Neongo pē ʻoku ʻikai ke u fakamamahi. He ko e meʻa fakamamahi te māvae mo hota fanga tokoua. Ka ʻoku ou foki ko au ʻoku fakamālō ki he ʻOtua kuo lava hoku fatongia ʻoku. Ko hono talaki pē pōpoaki ongoongolelei. Pea ko e meʻa fanga tokoua, ʻoku lotuʻi koe ʻi he efiafi ni kotoa. Fakatauange, ʻi ha taimi ʻoku tau māvae, ʻoku ke hanga ʻo tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo tau teuteu atu kuo ofi ʻa ʻene hāʻele mai. Ko ia ai, ko hoʻo taʻetali, mo hoʻo tali, ʻa e Laumālie, ʻa e ui ʻoku fai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne hanga ʻo valokiʻi koe. Pea ko e kole ko ē he efiafi ni, ʻoua te ke fakafefeka. Vakai ko e taimi tuʻutuʻumālie pē eni. Vakai ko e ʻaho pē eni ʻo e fakamoʻui. Ka ʻoku ke ongoʻi ʻoku ngāue Laumālie kiate koe. ʻOua te ke hanga ʻo māʻi ʻa e ʻOtua he ko hono mālohi e Laumālie ʻoku ne ui koe ʻa hoku foha, ʻa hoku ʻofefine. Foaki mai ho loto. Sione vahe 16 pea mo e veesi 8, pea ka haʻu ia te ne valoki ʻa māmani ʻi he angahala, ʻi he māʻoniʻoni, pea ʻi he fakamaau. Pea ka ʻi he haʻu e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻe tataki ʻe ia ʻa kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. He ko ʻene lea. Wow. He ko ʻene lea, ʻe ʻikai meiate ia pē. Ka ko e meʻa kotoa pē kuo ne fanongo ki ai, ko ia pē te ne leaʻaki. Ko ia ai. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe lava ke tau sio atu ki hono ngaahi ngāue mo ʻene ngaahi fatongia, ko e tangata. He koeʻuhi ʻoku tau ʻilo mei he ngāue ko ē ʻoku ne hanga ʻo fai. ʻOku ne lea, ʻoku ne fanongo, ʻoku ne tākiekina. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai, ʻoku ne valoki. Sione vahe 16 veesi 13. Ka ʻi he haʻu e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻe tataki ʻe ia ʻa kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē, he ko ʻene lea ʻe ʻikai meiate ia pē, ka ko e meʻa kotoa pē kuo ne fanongo ki ai, ko ia pē te ne leaʻaki. Pea ko ia pē te ne hanga ʻo fakahā kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko. Tatau tofu pē mo ʻetau polokalama houʻeiki pea mo e kāinga. Ko e meʻa pē ʻoku ʻomai he Laumālie, ko ia pē te u leaʻaki, ko ia pē ʻoku ou leaʻaki. He ʻoku haʻu ia pea mei he folofola naʻe fakamānavaʻi ia ʻe he hono Laumālie. Pea ko e ngaahi lea ko ē ʻoku ou leaʻaki, ko e moʻoni kotoa pē ia pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻEfesō vahe 4 veesi 30, pea ʻoua naʻa fakamamahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Te u toe fakaongo atu. ʻOua ʻe fakamamahiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e taimi ko ē te ta lavea ai ʻi he angahala ʻoku ʻikai ke toe fakamolemoleʻi he ʻOtua, ko ʻeta hanga ʻo fakamamahiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka te toki vakai ki ai ʻi he pō ni. Ko e fehuʻi leva, ʻe ʻi ai ha taimi ʻe fakangata ai he tangata ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni? ʻE ʻio e niʻihi, ʻe ʻikai e niʻihi, veiveiua e niʻihi, mahalo pē, heiʻilo. Sēnesi vahe 6 veesi 3. Pea naʻe folofola ʻa Sihova. Pea naʻe folofola ʻa Sihova, ʻE ʻikai ʻahiʻahiʻi maʻu ai pē ʻa hoku Laumālie mo e tangata, he ko e kakano foki ia. Ko hono fakalea ʻe taha, folofola ʻa Sihova, he ʻikai ke kei fefaʻuhi pē ʻa hoku Laumālie pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. He ʻikai ke kei strive ʻa e Laumālie mo kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻE ʻi ai pē hono ngataʻanga. Sili ka taka pai ki lele mai ʻi mo. Sēnesi vahe 6 pea mo e veesi 3. Pea naʻe folofola ʻa Sihova, He ʻoku ʻikai ʻahiʻahi maʻu ai pē ʻa hoku laumālie mo e tangata. He ʻikai ke ke tukuange pē he ʻOtua tapu ange pea mo ia. Ke lava ke tau faʻifaʻiteliha pē hono ʻetau fakafeangai pea mo e ʻOtua. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe ngata ai. Ko Sēnesi vahe 6 pea mo e veesi 3 ia. Pea te tau vakai ʻi he malanga ko eni ki he niʻihi naʻe aʻu ki ha taimi kuo nau lavea ʻi he angahala taʻefakamolemoleʻi. Tohi ko ia Fakahā vahe 3 pea mo e veesi 20. Vakai, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā ʻo tukituki. ʻAho kotoa, aʻu ki he polokalama ko eni, aʻu ki he ui, ʻoku tukituki ʻa Sīsū ʻi ho loto. Ko hoʻo tali mo hoʻo taʻetali, ko e meʻa pē ia ʻaʻau. Ka ke manatuʻi, ko Sīsū ia ʻoku tukituki. Pea ko e matapā, ko e meʻa fakaava ko e matapā, ʻoku fakaava ia mei tuʻa. Koeʻuhi ko taua ke ta hanga fakaava. Hoko atu. Ko e ngaahi lakanga eni ʻe nima ki he angahala, ʻoku ʻikai ke toe lava he ʻOtua ke ne fakamolemoleʻi. Houʻeiki pea mo e kāinga, mou meʻa mai ko e folofola pē eni. Mahino lelei. Ko e folofola pē eni. Ko e sitepu eni ʻe nima, te ta fou ai, pea aʻu ki he sitepu hono nima, te ta lavea ʻi he angahala ʻoku ʻikai ke toe lava he ʻOtua ke ne hanga fakamolemoleʻi. ʻEfesō vahe 3 veesi 30, ʻoua ʻe fakamamahiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua ʻe fakamamahiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā e meʻa te u fai ke u fakamamahiʻi ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni? Naʻe fanauʻi mai e taha kotoa pē ʻi he tatau ʻo e angahala. Pea ʻoku tau tangutu ko eni ko e kau fai angahala kitautolu. ʻE lava pē ke ta maʻu ʻa e māʻoniʻoni, ʻa e fakamolemole, mo e fakatonuhia ʻa Sīsū Kalaisi ko hota Fakamoʻui, ʻo kapau te ta tali ʻa Kalaisi, pea te ne hanga leva ʻo ʻomai ʻene māʻoniʻoni, ʻo fakapulupulu ʻaki ʻeta taʻetaau mo ʻeta taʻemāʻoniʻoni, pea lau ai kitaua ʻoku ta māʻoniʻoni. ʻI he taimi ʻoku ta tali ai ʻa Kalaisi, pea ne hanga ʻo ʻomai ʻene māʻoniʻoni ʻo fakapulupulu ʻaki kitaua. Ko e ngaahi ʻuhinga eni te ta fakamamahiʻi ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e ʻuluaki sitepu ia. Pea ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, ke mou siʻaki ʻa e tangata motuʻa, ʻa ia ʻoku fakalielia pea tatau mo e holi kovi, fakakākā. Ko hotau natula ia, natula motuʻa ia. Pea ta ʻilo pē ʻi heʻetau ʻomi e foʻi fakalea ko ē, ko e tangata motuʻa ʻoku fakalielia mo e holi kovi, fakakākā. Pea ʻoku ta kei nofo pē he kiʻi foʻi siakale mo e tōʻonga moʻui ko ia. Pea ko hota natula pē ʻo taua ia. Natula ʻoku ke tala ʻoku ke lavea ai, ko e natula pē ʻoku ou lavea ai. Veesi 25. Ko ia ke liʻaki ʻa e lea loi. Takitaha lea ʻaki ʻa e moʻoni ki he kaungāʻapi. ʻEfesō vahe 4 pē eni. Veesi 26, mou ʻita kae ʻoua tuku ke tō ʻa e laʻā. Veesi 27, ʻoua te ke fakaʻataʻatā ki he tēvolo. Ke ta ʻilo pē meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke totonu ke ta fai, ka ta kei fakaʻataʻatā pē, toki ʻoange pē ki he faingamālie ʻo e tēvolo. Pea aʻu pē ha taimi ta ongoʻi kuo ta ʻefihia he tauhele ʻa e tēvolo. Veesi 28, ko ia naʻe kaihaʻa, ke ʻoua naʻa ke toe kaihaʻa, kae ngāueʻaki ho nima. Veesi 29, ʻoua naʻa haʻu ha talanoa ʻuli mei homou ngutu. Veesi 31, tuku ke mamaʻo ʻiate kimoutolu ʻa e loto kovi kotoa pē, mo e ʻita, mo e lili, mo e feʻohoaki, mo e lea fakakovi, mo e fakafasifasi kotoa pē. Ka ʻi kotoa e ngaahi ʻulungaanga ko eni, ʻe faʻo kotoa pē ʻi he veesi 22. Pea ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, ke mou siʻaki ʻa e tangata motuʻa, ʻa ia ʻoku fakalielia, pea tatau mo e holi kovi fakakākā. ʻA e ngaahi angahala kotoa pē ko e fānau tama ia ʻa e tangata motuʻa. Ko ia ʻoku tala mai, tau feingaʻi ke tau mavahe pea mei ai. Tau feingaʻi ke tau hanga tukuange. Pea ke ʻilo e sitepu ʻuluaki, kuo tau ʻosi molo kotoa pē ʻi he konga kelekele ʻo e sitepu ʻuluaki. He koeʻuhi ko hotau natula naʻe fanauʻi pē kitautolu, tau ʻosi fai angahala pē kitautolu ia. Pea tau ʻosi lavea kotoa kitautolu ʻi he sitepu ʻuluaki. Koeʻuhi ko e tangata motuʻa pea mo e ngaahi holi kovi ko ē ʻa e kakano, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau tōngofua ai ko ē ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua, talamai he folofola, ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ha meʻa faingataʻa kiate ia. Kapau te ta fili pē ke ta fononga pea mo e ʻOtua, te ne hanga ʻo ʻomi fanauʻi foʻou, pea lava leva ke ta maʻu e mālohi ke ta mavahe mei he ngaahi tōʻonga motuʻa ʻo e moʻui, ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he tēvolo. Manatuʻi ʻanepō, ko e haʻu pē tēvolo ia ke ne fakaʻauha, pea ke ne hanga ʻo tāmateʻi. Ko e taumuʻa ia ʻa e tēvolo ia. Ka ko e haʻu ʻa Sīsū, ʻo ngata e moʻui pea ke maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. ʻA eni ko ē ʻoku tau anuanu ai mo tau fiefia ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. Sitepu hono ua, te ta hanga ʻo fai pea ta lavea he angahala taʻefakamolemoleʻi. ʻOua, 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 19. ʻOua ʻe fuʻifuʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e foʻi lea fuʻifuʻi ʻosi mahino pē tautolu, hangē pē ha afi, pea ta ʻomai ha kulo, ha kanevai, ʻo ta hanga ʻo fuʻifuʻi ʻa e afi ko ia. Pea ʻoku lava pē ke ta hanga ʻo ʻilo ko e lahi ko ē ta hanga ʻo fuʻifuʻi, ʻe mate leva e potuʻi fefie ko ia. Ko e hā leva e ʻuhinga ʻoua te ke fuʻifuʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni? Kuo ke ʻosi ongona ʻa e pōpoaki ʻa e ʻOtua, ʻa e malangaʻi ʻene folofola. Pea kuo ʻosi ʻoatu leva e faingamālie ke ke fili. Naʻe kamata ia ʻanepō. Pea te maʻu pē faingamālie he pō ni ke ke toe fili. Ko fē meʻa ko ē te ke kau ko ē ki ai. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ta maʻu e moʻoni, pea ta ʻiloʻi ko e moʻoni eni, ta pikitai kia Kalaisi, ta ʻiloʻi naʻa ne pekia he kolosi ʻi Kalevale. Ta hanga ke ta fuʻifuʻi, ko e hā e fanga kiʻi kalofanga, fanga kiʻi excuse, men ʻe sio mai homau kau, ʻe ʻita kuo ongo mātuʻa, talu ʻemau tupu he siasi ko ē mei. ʻE sio mai homau kaungāʻapi, men ʻe ʻita kuo ongo mātuʻa. Te ta hanga ʻo ʻohake e fanga kiʻi excuse kehekehe ko ia, pea toe hanga pē fanga kiʻi excuse ia ko ia, ʻo toe lomekina ʻa e foʻi moʻoni mālohi ko ē naʻa ke fili ʻaki, ke ke fou he vai papitaiso, pea ko hoʻo tali ʻa Kalaisi ko e ʻEiki ʻa hoʻo moʻui. Ka ko e meʻa faʻiteliha pē ʻaʻau, houʻeiki pea mo e kāinga. Ko e meʻa faʻiteliha pē ʻaʻau. ʻOua te ke hanga fuʻifuʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua te ke hanga toe ʻohake ha ngaahi meʻa, ke ne hanga toe lomekina, lolotonga ʻoku ngāue atu e Laumālie Māʻoniʻoni, ke liukavaʻi ʻa ʻeta moʻui. ʻOku ʻi ai leva mo e ʻuhinga ia ʻe taha. ʻA e fuʻifuʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, taha kotoa pē heni, ʻoku ʻi ai ha foaki fakalaumālie. Ko e tali pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻosi ʻi ai e foaki fakalaumālie ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu pea maʻau. Ko e taumuʻa ke tau hanga ngāueʻi ʻa ʻene hono siasi, hono sino, pea lava ke tau teuteu, tau kaungā ngāueʻi fakataha, pea tau mateuteu ʻaki ʻetau feʻiloaki mo hotau ʻEiki. Kapau te ke fakapikopiko hono ngāueʻi ho foaki fakalaumālie, ko e meʻa ʻoku ʻi ai taha ia meʻa ʻoku ui ko e fuʻifuʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. He naʻe mei mālohi e siasi pea active e siasi, ka koeʻuhi ko ʻetau fakapikopiko hono ngāueʻi ʻetau ngaahi department ni, hangē ko ē ʻoku hōloa pea taʻetaʻeoli pea vaivai ai pē tuʻunga siasi. Pea kapau te tau takitaha ngāue, takitaha ngāueʻi ʻene department, fatongia ʻoku ʻoatu pea maʻau. Ongoʻi leva e siasi, hangē ʻoku tau ongoʻi ko eni ko e siasi ko eni, he tau kāingalotu, hangē ko ē ʻoku tau ongoʻi, ʻoku tau ongoʻi moʻui, ʻoku ʻi ai e māfana, ʻa e anga ko eni ko ē ʻa ʻetau feohi. Ko ia ai, ʻoua te ke hanga fuʻifuʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua te ke hanga ʻohake haʻo toe ʻuhinga fakaetangata, ke mahuʻinga ange ia ʻi he ui kuo fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni maʻau. Manatuʻi ko e fatongia e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene hanga valokiʻi kitaua. Ko ʻene hanga ʻomai kiate kitaua ʻa e faʻahinga mahino, hangē ko e mahino e folofola, mo e ui ke ta muimui kiate ia. Ka ko koe pē, te ke hanga fai ʻa e fili. Fika tolu, kapau te ta hanga maheni ʻaki ʻa e kumi kalofanga pea ta fuʻifuʻi, fai fanga kiʻi excuse ko ē ʻoku ta hanga ʻo fai. Lolotonga ʻoku ta ongoʻi tuʻu moʻunga pē ʻoku vivili pē ʻa e ngāue ʻa e Laumālie, foha, ʻofefine, foaki mai ho loto kiate au. Ka ta ʻai pē ngaahi excuse kehekehe, pea ta hanga leva ko e fuʻifuʻi ia. Ko e lahi ko ē ʻeta hanga ʻo fuʻifuʻi ʻa e kau kia kekeva, pea taʻekamu ʻa e loto mo e telinga, ʻoku mou teketekeʻi, pea ko e tekeʻi maʻu ai pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko hoʻomou ngaahi tamai. Ko e meʻa ʻoku hoko ko e step ia hono tolu. Kapau te ta taʻetokanga ke ta hanga fuʻifuʻi e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea kapau ʻoku ui e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe ʻi he pō ni, hanga ʻoatu e pole ko eni, ʻoua te ke hanga fuʻifuʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. He koeʻuhi ʻoku ʻi ai e tāpuaki kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu mai. Manatuʻi Selemaia vahe 29 veesi 11, ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua ia ki he taha kotoa pē. Pea ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko mai ʻene palani tāpuaki pea maʻau, kae ʻoua kuo ke hanga tali ʻa e valoki hono Laumālie. Pea kapau leva te ta kei fuʻifuʻi, pea ta kei fuʻifuʻi, ʻikai ke tangata fakatokangaʻi, ko e meʻa ʻoku ta fai ko ʻeta hanga teketekeʻi. Haʻu pē ko e ui teketekeʻi, ʻoku kei taimi pē, tuku pē ke toki sio ki ai naʻa teʻeki ai ha foʻi malanga hoko pea u toki fai ʻeku fili. Fai pē hono teketekeʻi, teketekeʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e foʻi lakanga ia hono tolu ʻe lava ke ta lavea ai ʻi he angahala, ʻoku ʻikai ke toe fakamolemoleʻi ʻe he ʻOtua. Pea taimi ʻe niʻihi, ka ta fai ʻe taha kiʻi foʻi angahala, kapau ʻikai ke ta anga he fai hala, ʻoku ta ongoʻi ʻa e mālohi ko eni ko e lavea hota konisēnisi, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e fatongia ʻa e Laumālie ko e valokiʻi kitaua. Pea kapau ta anga maheni taha hono fuʻifuʻi, pea aʻu ki ha taimi ta kei teketekeʻi, teketekeʻi, te ke hanga pē koe ʻo ongoʻi he ʻikai ke toe mālohi e ngāue ʻa e Laumālie he step ʻuluaki, ʻo hangē ko e ngāue mo koe he step hono tolu. He koeʻuhi kuo ongoʻi ʻe he Laumālie ʻoku ke hanga ʻe taua teketekeʻi. Ko hono ʻuhinga ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku ne hanga tukuange kitaua. Ko koe pea mo au, ʻoku ta hanga tukuange ʻa e ʻOtua. He ʻoku tukituki pē heʻene taimi hono kotoa. Ko koe pea mo au ke ta hanga toʻo ʻa e matapā. Ko koe pea mo au ke tuku ʻeta hanga fuʻifuʻi mo ʻeta hanga teketekeʻi. Kae tukuange ke hanga he ʻOtua fai ʻene hono finangalo mo ʻene palani ko ē kiate koe. Pea lava leva ke ta maʻu ha kahaʻu fakafiefia. Kapau te ta hanga mahino hono teketekeʻi. Step ko ē hono hoko, hono fā. ʻA kinautolu kuo taʻemangoi, kuo nau tukuange kinautolu ke hanga fakalielia, ke fai ʻa e ngaahi meʻa ʻuli kotoa pē ʻi he fiefia fai. Kuo aʻu pē ki ha taimi ʻoku ta ongoʻi tau ka ke ta tautea hota loto. Kuo fiu e laumālie he ngāue mai, ngāue mai, ngāue mai, ngāue mai, fai pē hono fuʻifuʻi. Fai pē hono teketekeʻi. ʻIkai ke ta fakatokangaʻi taua, ko e ngāue ia ʻa e tēvolo. He ko ʻene taumuʻa ke fakaʻauha pea ke tāmateʻi koe pea mo au. Kapau ʻe anga pehē, ʻe anga ko ē ʻeta fononga mai ʻeta moʻui. Fai pē hono fuʻifuʻi, kumi kalofanga pē ha ngaahi meʻa. Pea ʻikai ke lava ke ta muimuiʻi ʻa e angi mo e valoki mo e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea fai pē hono teketekeʻi. Te ke hanga pē koe ʻo fakamoʻoniʻi. ʻE aʻu pē ki ha taimi, kuo hoko pē angahala ia ko e kakano ʻo ʻeta moʻui. Pea ʻikai ke ta toe ʻiloʻi taua pe ʻoku hala pe ʻoku tonu. Hoko mai pē ko e foʻi ʻahiʻahi mo e angahala, kuo fai fiefia fai pē ia. Kuo ʻotomētiki pē ia. Kuo kakano ʻaki ia ʻa ʻeta moʻui. ʻA ia ko e foʻi sitepu ia hono fā. Kau pē he sitepu ko hono fā. Ka ke feakonaki ʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku lolotonga hono ui ko e ʻaho ni, telia naʻa mataila hamou tokotaha ʻi he fakakākāʻi ʻe he angahala. Sai, lava ke tau hanga ʻiloʻi heni, ko e haʻu pē ko eni ko ē ki te, ʻikai ke toe ongoʻi kita ʻoku te halaia ka te fai pē ʻa e meʻa ko ē ʻoku hala, angahala ko ia. ʻIkai ke ngata pē, ko te fiefia fai pē ki he meʻa ko ē, fai pē loto pē kita ki ai. Ka ko e aʻu ki ha taimi ko te mataila. Ko e ʻuhinga ko e mataila, ʻoku ʻikai ke toe lava kita tala meʻa ko ē ʻoku hala mo e meʻa ko ē ʻoku moʻoni. Pea hoko pē fehālaaki ia, ko e nōmolo ia. ʻOku ʻikai ke ta toe ongoʻi taua ʻoku toe fefeka mai ʻa e ui mo e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻoku ta fai pē hono teketekeʻi, fai pē hono tekeʻi, fai pē hono teketekeʻi. Sitepu fakaʻosi, pea naʻe mahuʻi ʻa e Laumālie ʻo Sihova meia Saula, pea naʻe fakamamahiʻi ia ʻe he laumālie kovi. Ko e fai pē ʻeta teketekeʻi, aʻu ki ha tuʻunga kuo mataila pea ta fai fiefia fai pē ʻa e kovi pea mo e angahala, pea aʻu pē ki ha taimi kuo mavahe e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo mahuʻi ʻa e Laumālie, sitepu ia ko ē hono nima. Pea ko hono ʻuhinga ko ē, ko ia te ne lohiakiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hono valokiʻi atu ko ē he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ta kei teketekeʻi pē. Houʻeiki pea mo e kāinga, fakamolemole. ʻOku ʻikai ko ha fakailifia eni. Ka ko hono ʻoatu totonu ʻa e akonaki ʻa e folofola. Ko e foʻi angahala pē eni ʻe taha ʻoku akoʻi he folofola, heʻikai ke toe lava ʻe he ʻOtua ke ne fakamolemole. Kuo ne ʻosi tuku taimi mai kiate kitaua. Lahi e taimi ʻānoa kuo foaki mai he ʻOtua. Fakafetaʻi hangē ko e hiva ʻa e kau hiva. Fakafetaʻi ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. ʻOku makatuʻunga ʻeta kei maʻu e faingamālie ko eni. Fakatokangaʻi ange. Ko e ngaahi niʻihi eni kuo nau lavea ʻi he angahala ʻoku ʻikai toe fakamolemoleʻi ʻi he Tohi Tapu. Mahino pē ʻe Sēnesi vahe 6 veesi 3, ʻo fai atu ki he veesi 12, ko e kakai ko ē kimuʻa ʻi he lōmaki. Taimi ko ē naʻe malanga ai ko ē ʻa Noa, ʻe hanga ʻe Sihova ʻo fakaʻauha e māmani ko eni. ʻIkai pē ke nau fanongo kinautolu. Nau hanga ʻo tangi pe ko e vai ia pea mei fē ia ʻe ʻomai he ʻOtua ke fakaʻauha ʻaki e māmani. Kalanga pē ʻa Noa, mou haʻu ʻo hū ki he ʻaʻake he ʻe fakaʻauha ʻe Sihova ʻa e māmani ko eni. ʻOsi pē ko e kalanga pea mo e kalanga mo e fakakolekole naʻe fai ko ē ʻe Noa, fekau leva ʻe he ʻOtua, hū koe mo ho fāmili ki he foʻi toko valu pē. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻauha kotoa ʻa e māmani motuʻa. He koeʻuhi naʻe aʻu ki ha tuʻunga kuo nau hanga ʻo tekeʻi, pea hoko pē ʻo mataila, ʻo aʻu pē ki ha taimi kuo mahuʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e ikuʻanga leva ko e ʻauha. ʻA ia ko e kakai ko ē kimuʻa ʻi he lōmaki. ʻEkisotosi vahe 8 veesi 15, ko Felo, Hēlota, Luke vahe 2 veesi 8, Siutasi, Luke vahe 22 veesi 3, ʻAnanaia mo Safaila, Ngāue vahe 5. Tau sio leva, ko e hā ko ē ngaahi lakanga te ta fou ai pea lava ke ta lavea ai ʻi he angahala ʻoku ʻikai ke toe fakamolemole. ʻUluaki, ʻoua te ta fakamamahiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua te ta kei nofo he fatunga ʻo e moʻui motuʻa naʻe fanauʻi mai ʻaki kitaua. Kae lava ke ta hanga ʻo tali ʻa Kalaisi, pea ne hanga ʻo ʻomi e liukava fakafoʻou ʻeta moʻui. Pea lava ke hoko kitaua ko hono foha mo hono ʻofefine, ko e ʻea hoko, ke tau hoko fakataha pea mo Kalaisi ki hono puleʻanga. ʻOua te ta hanga ʻo fakamamahiʻi. ʻOua te ta kei nofo pē he fatunga moʻui motuʻa ʻi he fai angahala. ʻOua te ta hanga ʻo mahino hono fuʻifuʻi. ʻOua te ta hanga ʻo kumi ha ngaahi excuse. Meʻa ni pea ke hanga ʻo fakatauhoa ʻa e fuʻu hēvani mo e ʻapi nāunauʻia kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua. Pea ke fakatauhoa ko e hā ha kiʻi vaivai, ha kiʻi vaivaiʻanga. Ke lava ke ne hanga ʻo polokaʻi taʻofi au pea mei he fuʻu puleʻanga ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua. ʻOua te ta hanga ʻo fuʻifuʻi. Pea ko e kau toʻa pē te ne hanga ʻo maʻu ʻa hēvani. ʻOua te ke hanga ʻo teketekeʻi. ʻOua te, he ʻe hoko ia pea hoko pē ʻo mataila. Pea fakaʻosi leva, ʻe mahuʻi leva ʻa e Laumālie pea meiate kitaua. Fakatauange pē he efiafi ni, houʻeiki pea mo e kāinga. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku kei valoki mai e Laumālie, he ko e fatongia e Laumālie. ʻOku ʻikai ke ne valoki koeʻuhi ke lava ke ke faingataʻia, māvae mo fāmili pea ha meʻa ʻe hoko ki hota fāmili. Ko e ngāue ko ē e Laumālie ko ē kiate koe, ʻoku ʻi ai e palani ia ʻa e ʻOtua pea maʻau. Ka ʻikai ke lava ke ngāue ʻOtua, ngāue ʻene palani pea maʻau, kae ʻoua kuo ke step mai, ke hanga ʻo tali ʻa e ui ko eni ʻoku ne hanga ʻo fai. Ko ia ai, ʻoku ʻi ai pē niʻihi heni, kau tīkoni, kapau pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi heni ʻoku ke fakakaukau, ʻoku ke ongoʻi ʻoku ngāue e Laumālie kiate koe. ʻOku ke ongoʻi ʻoku ke fie tali ʻa e valoki ko eni ʻoku fai ʻe he Laumālie. Koeʻuhi ko ʻeta loto ke ta lavea ʻi he angahala taʻefakamolemoleʻi. Ka ʻoku ʻeke leva ʻe he niʻihi, ʻe lava fēfē ke u ʻiloʻi ʻoku teʻeki ke u lavea ʻi he angahala taʻefakamolemoleʻi? Houʻeiki pea mo e kāinga, te u lea hangatonu pē he ʻoku hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ʻaloʻofa, meesi, fakamolemole ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u tui au ki ha taha ʻi he malumalu ʻo e tēniti ko eni kuo ke lavea. ʻIkai ke u tui au ki ai. Fakamoʻoni ʻaki eni. Ka ke haʻu ki he malanga pea ke ongoʻi. Ke ongoʻi ʻoku fakalaumālie, ongoʻi ʻoku lavea, ongoʻi ʻoku ʻikai ke ngata pē ko e valoki ʻi he angahala, ka ko e valoki ʻi he māʻoniʻoni. Kapau ke ongoʻi ʻoku ongo mālie ʻa e hiva mo hono pōpoaki kiate koe. Ko e ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni ke langa hake ʻeta moʻui, e ngaahi pōpoaki hiva fakaʻofoʻofa ʻoku tau fanongo mei he pō ki he pō. Kapau ke ongoʻi ʻoku toe māfana fiefia e ʻilo foʻou ko eni ʻoku ke fanongo ai pea mei he folofola, ko e ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau ʻoku ke ʻita koe he meʻa ʻoku malangaʻi atu, ko e ngāue ia e Laumālie Māʻoniʻoni ka ʻoku vaka mai ai e tēvolo. Ka ʻoku lava pē ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ko e meesi, ko e kelesi, ko e fakamolemole, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tolonga ʻo taʻengata. Ka ʻoku ke ne tuʻu pē ʻo tukituki. Ko fē tuʻunga ko ē ʻoku ta ʻi ai? ʻOku ta kei ʻi he tuʻunga ʻuluaki pē, hono fakamamahiʻi ʻa e ʻOtua, hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻeta kei nofo pē he fatunga moʻui motuʻa naʻa ta ʻosi lave ki ai he tohi ʻa ʻEfesō. Pea ta kumi kalofanga pē, he ʻikai ke u lava ʻe au ʻEiki, he koeʻuhi A, he koeʻuhi B, he koeʻuhi C, he koeʻuhi D. ʻA e ngaahi excuse ʻoku ta kalofanga ʻaki, he ʻikai ke makatuʻunga ke ta lava tali ai ʻa e ui ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitaua. Naʻa ʻoku pē ki ha tuʻunga, ʻoku lava ke ta hanga ʻe taua ʻo fai hono teketekeʻi pē ʻa e ʻOtua. Teketekeʻi pē. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taimi kuo ta fiefie, kuo fai fiefie fai pē ʻa e kovi pe ko e angahala ko ia. Kae kehe, houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku ʻoatu e fakaafe kiate koe. Kapau ʻoku ke ongoʻi, hangē ko e niʻihi naʻa nau tali e ui ʻanepō ke nau fou he vai ʻo e papitaiso, ko e ouau fakaʻotua ia. Sīsū tele pē, mo malangaʻi ko ia ko ē e tui mo papitaiso. Pea kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku kei ngāue atu e Laumālie kiate koe, ʻoua te ke hanga ʻo maaʻi ho ʻEiki. ʻOua te ke hanga ʻo maaʻi ho ʻEiki. Ko e manatuʻi he taimi naʻa ku tangutu ai hangē ko hoʻo tangutu mai. Pea ko e ui pē ko ē ʻa e tangata malanga, naʻe ʻikai ke u toe tatali. Naʻa ku tuʻu pē ʻo lue ki muʻa heʻene ui ke haʻu ki muʻa kinautolu ʻo nau hanga ʻo tali e ui ʻa e ʻEiki. Pea mei he taimi ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, I'll never ever regret. He ʻikai pē ke u lava au ke u pehē, naʻe ʻi ai ha fehālaaki ʻeku fili. Ka ʻoku ou sio mata ki he tāpuaki ʻa e ʻOtua. He taimi naʻa ku fanongo ai ki heʻene ui, pea u fononga mai pea mo hoku ʻEiki. Haʻu e ngaahi taimi lahi, fepaki mo e ongo mātuʻa. Ka naʻe pehē ke u hanga ʻe au ʻo fuʻifuʻi. Ka u tukuange pē au ki he ʻOtua, ke ne fai e tataki. ʻAlu he ako, paʻanga pē ia naʻe ʻomai he ʻOtua ke fai ʻaki e ako. Toe ʻalu he ako, meʻa pē ʻomai pē he ʻOtua ke fai e ako. Haʻu ʻo ngāue he ngaahi potungāue kehekehe, ko e hoa ngāue pea mo e ʻOtua. ʻO aʻu ki he tuʻunga ko eni, ko e ʻOtua pē ia. Pea ʻoku ou fiefia ke u haʻu ʻo fakamoʻoni maʻa kimoutolu, he naʻa ku tangutu he sea ko ena ko ē ʻoku ke meʻa mai ai. Ka naʻe ʻikai ke u toe kumi fakalofanga au. Naʻe ʻikai ke u hanga ʻo toe fuʻifuʻi ʻa e ui fai he ʻOtua pea maʻaku. Pea ʻoku ou ʻilo e monū pea mo hono tāpuaki, ko ʻeku lea fakamoʻoni ia maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea ko ia ai, kapau ʻoku ʻi ai ha kau tīkoni hena mo ha kiʻi kaati, kapau ʻoku ʻi ai ha taha hena, kuo ke ongoʻi e ui e Laumālie. Kuo ke loto ke hanga ke fou he vai e papitaiso, hangē ko e ui ʻanepō. ʻOua te fakaafe pea maʻau. Pea ke ʻiloʻi ʻanepō, aʻu ki he pongipongi ni, ʻoku ou talaange ki he faifekau, faifekau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau worry tautolu ki ai pe ko e toko fiha ʻa e papi. Ka ke hanga ʻo ʻiloʻi faifekau, te u tui pē au ia, ʻe tokolahi e niʻihi ia te nau fili ke nau tali ʻa e ʻEiki. Ko e anga ʻeku ongoʻi, he ʻoku ngāue mai e Laumālie. Kae fakafalala ʻi hoʻo fili. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, uike kahaʻu pē kuo mau pulia, ʻalu atu pea mo Genevieve pea mo Paula. Kae fakatauange ke nofo e pōpoaki ʻiate kimoutolu. Pea ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai, he ko e nofo ko eni pea tau māvae ʻosi ko eni. Kae ʻikai ke tau toe felongoaki heni, ʻo tau ʻilo fakapapauʻi, koeʻuhi ko e meʻa ko ʻetau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki, ke tau toe feʻiloaki ʻi he ʻapi ko eni hanga ʻo teuteuʻi. Kuo vave ʻene pea panaki ʻene hāʻele mai. Ko ia ai kapau ʻoku ke loto, kapau ʻoku ke loto ke ke toe fou he, ke ke fou he vai papitaiso, pe te ke toe papitaiso tuʻo ua ke fakafoʻou hoʻo kovinānite pea mo e ʻOtua, ʻoku ou lotu maʻa kimoutolu ko ē ʻoku ou ʻiloʻi. Fakatauange he ʻEiki ʻo ueʻi ho laumālie, ke hanga ʻo tali ʻene ui. Pea ko e tafaʻaki fiefia taha eni ʻo e moʻui, ko ʻete haʻu ʻo feohi pea mo hoto ʻEiki. Ko e ʻoatu pē kole kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fakakaukau, hangē ko e ui naʻe fai ko ē ʻanepō, ko Aniane ena pea mei mui. Pea ko e hili ange ko eni, kapau ʻoku ke fakamoʻoni koe ka ʻoku ke fakakaukau ke ke tali e ʻEiki ʻo fou he vai ʻo e papitaiso. Koeʻuhi pē ko e kiʻi fakamāmālohi ko ē ʻoku fai, te u toe kole pē kiate kimoutolu ʻoku mou fakakaukau ke mou fou he vai papitaiso, ke tau kiʻi fakataha pē ʻi mui ʻi he tēniti ko ē kimuʻa pea tau toki ō mai ke maʻu ʻetau fakamāmālohi. Mālō ʻaupito, kole e kau hiva ke nau kātaki ʻo ʻomai ʻetau hiva fakaʻosi. Mālō. ʻilo fakapapau naʻa ke pekia ka mau moʻui. Mau tauʻatāina ai. ʻOfa pē muʻa ʻo tokoni mai kiate kimautolu ke mau maʻu e tui mālohi. Mālō hoʻo kātaki fuoloa. Tali muʻa kimautolu. ʻOatu pē kole kātaki ke mou kuikui ka te u fakaʻosi ʻaki e lotu. Mau fakamālō Tamai kuo mau feia ʻa e fakahoko fatongia ʻo e efiafi ni. Fakatauange pē naʻe hōifua mai e fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona. Ko e folofola ʻoku maʻa pea mo māʻoniʻoni pea ʻoku mahino. Ka ʻoku mau kole pē ʻEiki ʻo tā tuʻo fiha ʻemau hē pea mei he ʻAfiona ka ke kei tali mo fakamolemoleʻi pē kimautolu. Pea ko hoʻo kelesi ʻoku makatuʻunga ʻemau tō ui ki ho huafa, fakamolemoleʻi ange kimautolu, ʻemau ngaahi tōnounou, ʻemau ngaahi talangataʻa, ʻemau nofo lata, e ngaahi fōtunga motuʻa, naʻa mau kamata mai ʻaki ʻa e moʻui. Ka mau fakamālō ʻoku mau ongona ʻa ho leʻo ʻofa. Kuo taimi ke mau foki mai ki ʻapi ki he ʻAfiona. Fakafoʻou ʻemau kovinānite pea mau feohi pea mo koe. Lolotonga ʻoku mau teuteu atu ke mau feʻiloaki pea mo e ʻAfiona he ʻaho te ke hāʻele mai ai. Faitāpuekina kau momoli pea mo houʻeiki. Faitāpuekina siʻi kau ʻaʻahi naʻa nau meʻa mai mei he pō ki he pō. Faitāpuekina e kāinga, mau kau fakataha. Fakatauange pē ʻEiki ka ʻoku laveʻi ʻe ho Laumālie ha tokotaha pe ko ha tokoua, ko homau fakakoloa. He ʻoku mau ʻilo ʻoku kei pule pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku kei aoniu pē, pea ke hanga faitāpuekina kia kimautolu, mo e kiʻi meʻatokoni kuo teuteu ʻe he ngaahi fāmili ʻanautolu e fua fatongia e feilaulau he efiafi ni. ʻOange ha tāpuaki liuliunga maʻa kinautolu, pea faitāpuekina kimautolu te mau toʻo homau ʻinasi. Fakamālō ʻa ko homau sino, pea toe pehē naʻa mau kau fakataha pongipongi na. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito, ʻoatu pē heni ʻa e kole, ko koe pē ʻoku ke loto toʻa ke fakakaukau ke tali e ui ʻa e ʻEiki, pea ke meʻa hifo ki mui ki he tēniti ki hē ke fai haʻatau kiʻi houa lotu, mo ʻetau kiʻi faleʻi fekauʻaki pea mo e ʻaho Sāpate. Lolotonga ia ʻoku fai fatongia mai e ngaahi fāmili ʻanautolu ʻa e fakamāmālohi ʻo e efiafi ni. Fakakātoa, mālō lahi ʻaupito. ʻOua ʻe ngalo ki heʻetau kaveinga e pō ʻapongipongi, ko e ongo siasi pē ʻe ua ʻo e folofola he tohi ʻa Fakahā, ʻa ia ko e kikite ia te tau vakai ki ai ʻi he pō ʻapongipongi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka tau toki kau fakataha ʻapongipongi. Mālō.